transmisi otomatis. Ya, jangan lupa ya. Ya. Empat. Jangan lepas kemudian ya, jangan lupa diurutkan ya, kemudian pakai kunci sok. Kalau nggak punya sok, kunci ring. Kalau nggak punya, nggak usah bongkar ya. Ya, kemudian lepas secara ya, untuk berbagiannya pas boleh bundet ya. Bukan namanya Pak, bukan nama. Saya lagi ke nanti Pak, mau ke dulu gitu. Ya di kan nanti dulu. Ya itu. Sekarang Belum. mulai landasannya pembongkaran mulai sekunder ya. Itu yang kita ketahui plus sekunder kita dengan bagian yang kencang ini. Sorry, kita pakai ST ini namanya. ST. Dan kita pasang pada sini. Ya, kencangan bautnya. Ini alat pengendornya, nah, ini pembukanya. Lihat caranya, harus dihentak. Ya, setelah lepas timurnya kita ini. Betul ya. Ini nambah ban ya loh ya. Benar. Iya. Ini nambah ban ini. Tapi kan dikai mampu. Ya, setelah kita lepas bautnya, kita mulai pembongkarannya. Nah, ini komponennya. Ini namanya sentrifugal atau kapas ganda ya. Banyak komponennya, nanti kita bongkar. Kemudian ini ada pegas. Itu ukur ya. 1, 2, 3. Ya ini kok. Sama kan? Iya. Ya ini. Mulai. Yo. Siapa? Apa? Tebalan lampas. Sama enak. Ya. 1. Yang ke dalam luar. Ya benar. Kalau mau cukur Ya, masang damper 3 buah.
kemudian memasang Itu hasilnya merangkai sekunder set. kampas. Tidak boleh terbalik. Grip puli, grip ring. Salah bu. Skor apa lagi? Ram. Panobo ram. Mahal. Ono pengawas ya. Mantan mekanik non ada dulu. Balik. Rusak nanti. Mau. Itu ya ini sudah kembali. Jangan lupa dibersihkan ya. Udah ya. Nah, kemudian pengukuran ini pengukuran kemudian pengukuran diameter rumah kopling ya, ini rumah kopling bahasa ini Mangkokan. ya, rumah kopling ya, diameter dalam rumah kopling ya, ini harus ditok ini ya, kemudian kita kunci, tarik keluar, baca hasil pengukurannya. Hasil pengukurannya didapat 110,75 mm. Berarti masih baik ya. Kemudian diraba ini juga kalau mulus, berarti dia masih baik. Kita mengukur diameter dari roller atau pemberat. Itu aja. Ukur diameter dalamnya. Kita kunci. Dan baca hasilnya. 16,85 mm. Ya, kemudian periksa dari kelonjongan, barangkali ada lonjong-lonjong, periksa. Dan tautan lainnya. Spring ya. Kita masukkan Santai aja bantu mukanya. kunci. Hasilnya 81,60. Berarti dia masih baik, masih standar ya. Karena dia nanti akan semakin mengkerut sini lama-lama. Kamu yang mau? Ya, kita, langkah pemasangan itu kebalikan dari langkah pembongkaran. Pertama kita pasang dulu springnya, kemudian lanjut ke kampas dandanya. Kita tekan pakai SST ini. Punya aku HP enggak sama tah? Oh, ini ada nih Pak di dalam tas nih. Nah, iya tuh. Kencangin lagi Pak Nubu biar anu sih. Pasin dulu. Rata. Kalau sudah dilepas nanti tunggu dulu. Ini terus aja. Gencet dikit. Pakai tangan. Ini pakai kunci momen. Pakai kunci momen. Yung enggak bang, SST-nya kayak ini kok. Kuat. Kuat. Ini kapan kok bludak. Terus
Wis toh? Oke, yuk. Jumpernya dulu pasang. Dan roller. Motor. Oh. Bawa sana banyak banget. Yuk. Ya, kita pasang primary sliding shaft-nya, kemudian ada bassnya, bushing. Pasang sini dulu, Pak. Mau kebalikan arah panahnya kan? Bener dah, bener. Bener. Itu buka mesinnya di situ dipakai nggak? Kalau nggak turun ini aja. Lo artis turun di plong nggak? Ini tuh artis pengagal. Bulan berapa nih Pak? Kira-kira 5 kilo. Primaris. Kayak kunci momen itu punya orang. Pertanyaannya pakai uang siapa? Oke Pak. Kayak kunci momen aja. Ini dipakai ini masalahnya situ. Ringnya dulu, Bang. Di luar. Pas dulu ya. Makanya bikin nah, itu kan buat macam-macam kendaraan bisa. Ya. Apa Pak? Sing goyo kuwi mah jenenge apa? Habis itu diturunkan di jalan kan? Sudah dilepas masukkan awal. Sampai selesai Kak videonya. Orang-orang yang Mbak sebelum itu kencang. Orang Jepang. Terus sekarang cara alam. Pas dulu ya. Makanya bikin Persal cari.